I men kapakap de ngehi men padahk. De mwohn sangka doula sepkihda program, e kalelepek rehi pwe, a ire da ieu me komwi doadoahngki ken sawaski. Ei pwahng ire ieu sang nan Tesalonika. De e kaweidihki ngehi pwe, ei pwahng e konehng komwi kei doadoahngki ire ieu nan Ecclesiastes irelaud 7. Pwe ih me ngehi kei leme, okay, pwe ih me ngehi sawaskihong eh rahn paisek en rahn. Dahme kidorei me ngehi semseme. Ngehi wadekeng sasi. Nan pwuken Ecclesiastes irelaud 7, iretikitik 2, 3, de kak 4. E pile, kohla ni ihmw ehu me nsensuwed en mehla mie, mwahusang kohla ni kamadipw ehu. Pwe me momour kan pahn kin pein katamanehkin irail me mehla awiawi kitail koaros. Pahtou mwahusang kouruhr. Mesomw pahn seren pahtou, ahpw e pahn kalaudehla omw dehdehki. Aramas me kin medemedewe duwen nsenamwahu ansou koaros me pweipwei. Aramas kupwurokong kin medemedewe duwen mehla. Kauno Koht en kapaiada wadwadahn sapwellime mahsen. Iretikitik 37 me kasalehdo rehsasi mahsen en kaloalamwahu de kak koapworopwor. Mehlel ong peneinei en wahu en wahnpoaron George, de sasi koaros. Diren pak sasi ke leldiong nan kahpwal, de sasi kak samanda Kauno. Sasi wasahn kaweid kasalehdo rehsasi pwe mehla en wia koasoandi ieu, malipilip ehu sang rehn Kauno, me irasi pwe me momour en kak en kadehde, kalapehla irasi wehwehkin duwen mehla. En kak en kasamanehkin sasi pwe me momour esehla mwomwen mehla. De kak en mine sasi ansou en sasi en kak en kaukaunohn. Sasi koaros wehwehkin pwe soh men rehsasi en pisla sang mehla. Uhdahn sasi en lelehng nan soangen irair ehu ansou. Sasi pokonkin rahn ehu, rahn pahisek. Sasi kasaman nampa 40, kalap dir pak e doadoahk nan ih sasi Pwuhk Sarawi. Rahn 40, pohn 40, me Nohlik Lapalap wiawi. Rahn 40, me Moses mihmi nan pwoud dolen Sainai. Rahn 40, me Kaun Sises alehdi kasongpe pahn tepilo. Irasi serihn Suhs wia erein irairin rahn 40 sang nan mwurin eh seridi lel rahn 40, poakpoakonpene, kompoakepen mehla ieu, peneinei mehla ieu, kapakap. De se kaskasaman soahng me mwahu pwihn me aramas men wiahda ansou kis e momour pohn sampah ieu. Irasi kamehlele pwe lel rahn 40, pwe paliwaro sohlowe sang pohn sampah ieu. En kalapehla sasi koapworopwor, kak kaloalamwahu. Ngehi kasamanehkiong sasi nein Pohl kisin likou 3. Keieu ong irasi me Korint. Keriau en Korint, kisin likou en Korint, irelaud 1, iretikitik 3 de kak 4. E kasalehiong sasi pwe ansou koaros sasi anahne kin kaping kalahngan ong Semes sasi Kauno Koht. Pwe ih me wia pwararen kansenamwahu ansou koaros. E sasi apwal, ih men kak en apwalihla. E sasi kansensuwed pahtou, ih men kak en apwalihla. Keriau, sang nan pwuken Pilipai, irelaud 4, iretikitik 4 lel 7. Kasalehiong sasi pwe sasi en kak ahneki peren ansou koaros. Kapakapkin e sasi anahne. Dehr pwunod. Wia sasi kasapahl kalahngan ong Kauno. De popohl. Kauno en nekineki popohl nan mohngiong en emenemen kisasi. Kaimwisekla, lehsek Pohl kisin likou ong irasi souleng en Tesalonika, de sek ong kisasi. Tesalonika keieu, irelaud 4, iretikitik 13 de 14. Ahpw omwen esehla mehla, de irahsi pwe me ntiengla mwo sasi, sasi en soh nsensuwedkihla. A sasi en ahneki koapworopwor, kamehlele pwe irahsi nekenek, soanamwahu rehn Semsasi Kauno Koht. Ansou koaros sasi kolokol, sasi pwoson. Pasesewe me sasi koadokoadoahke pweinen sasi ko sampah ieu ong ehu rahn ma malipilip en Kauno en lelehng sasi. Sasi kasaman dahme e sasi late wahwen Wahnpoaron George wiahda ansou kis me e mihmi ko sampah ieu. Nah mwomwohdiso e alehdi dake ieu me keieun lap, iei Wahnpoaron. Sek nah siahk, e sek alehdi dake ieu me sek lapalap nah siahk, de sek sansal nah government. E wia me kahlemeng mwahu ieu sasi en kak en alesang. Kalahngan en kumwasi. Sasi kolokol, sasi pwoson Kaun Sises, men kak en kihong sasi mour ehu rahn. Seiloak en mouro me apwal. Sasi rong, kadehde, kamehlele, kapwaiada mahsen en Pwuhk Sarawi. Sasi en kak en pwili dolung, paikin wehin Koht ehu rahn. Pwe ngehi pahn wia sawas sok, pwe ngehi kak en ehukihong sasi mahsen en koapworopwor de kaloalamwahu ong sasi pwihn me momour. Kalahngan en kumwasi koaros. Kalahngan en mahsen mwahu ong sasi sounpadahk. A sasi mahsen me I kaimwisekla sasi tuhpene Sunday school, sasi kaudok suksuk kis. Ansou kis me sasi kanahlahng koul number 8, de mwurin ngehi kapisipkihong sasi kapakap en Sises. Koul number 8.